Кыайыы болуоссатыгар Дмитрий Ананьевич Петров көмүс уҥуоҕа көтөҕүллүбүт ытык сиргэ кини аатыгар сүгүрүйүү сибэкки дьөрбөтүн ууруу булгуччулаах тэрээһин. Киэн туттуу иэйиитин күүһүрдэр бу түһүмэх оҕолорго дойдуга таптал уонна киһи киһитэ буолуу диэн өйдөбүллэри иҥэрэр дьайыылаах. Аҕабыт бу 100 сылынан диэн эдьиийбит оттон сүүрэн-көтөн уонна оттон Саха Республикатын правительствота өйөөһүнүнэн игин кинигэ таххаары турар. Ол онно оттон ол хаамыы үттэн үчүгэй бэлэх ол буолара буолуо. Кинигэ үйэтитии диэн буолар буоллаҕа дии. Тэрээһин быһаарыылаах түһүмэҕэр Таатта уонна Томпо, Мэҥэ Алданын барыта 18 хамаанда Дьоруой төрүт сиригэр Барыһылапка диэри сүүрүүлэриттэн саҕаланна. Бу дьоһун тэрээһини биир сүрүн уонна өстүк булуйбут түһүмэҕэ сулустаах эстафета манна кыргыттар уолаттар салайааччылар биирдэ километр сүүрэннэр бэйэ-бэйэҕэ эстафетаны бэрсэллэр. Икки түһүмэх бүттэ, билигин бүтэһик түһүмэх манна салайааччылар Барыһылапка тиийэ сүүрүөхтэрэ. На старт! Внимание! Марш! Биэтэккэ аан бастакынан Мэҥэ Алдан хамаандатын салайааччыта Степан Васильев кэлэн холкутук бастаата. Хобби курдук бэйэм сүүрэбин, хайаһардыбын диэххэ. Уонна ото улахан конкуренция суох чэһин эттэххэ. Аҕа хаастаах дьонно сүүрдүлэр диэххэ. Уонна бэйэм отон мэн разминочный курдук. Оскуола аайыттан талыллан кэлбит кыраҕы харахтаах уолаттар, кыргыттар уонна салайааччылар туран уонна олорон эрэ уоннуута ыттылар. Хас биирдии кыттааччыга отуттуу мүнүүтэ бэрилиннэ. Ким холку, ыгылыйбат уонна бэйэҕэ эрэллээх, ол үрдүк көрдөрүүнү ситистэ. Ким, ким даҥатын истибэккит, эһиги уонна сыал. Ити ороһо күстэ абайсы тыл кэлэн ылар дии. Ол бириэмэҕэ мин холобура тохтоон ылабын. Тохтоотум, онтон арый били былааҕы көрөбүн. Уонна тыала арыйдаана тохтоотаҕына ытабын. Аһаатым. Наһаа үчүгдүк аһаталлар эбит. Уонна Оттон бэйэм бастакы манна сылдьабын. Наһаа үчүгэйбит, наһаа үчүгдүк тэрийэ сылдьаллар эбит, наһаа үөрдүм. Главное долгуйа оһоххун наада уонна ыксыа оһоххун наада эбит. Оччоҕуна барыта табыллар. Үбүлүйдээх сулустаах эстафетаҕа бастакы уонна үһүс миэстэлэри Тыараһа хамаандалара ыллылар. Оттон Таатта гимназията иккис миэстэҕэ таҕыста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.